Поэт, публицист ӕмӕ тӕлмацгӕнӕг, Хуссар Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕг Асаты Реуазыл сыхӕст уыдаид 105 азы. Уый цытӕн Цхинвалы горӕты библиотекӕйы уагъд ӕрцыд мысӕн изӕр. Асаты Реуаз райгуырд 1901 азы Гуырдзыстоны Куцагътайы хъӕуы. 1930 азы йӕ ныййарджытимӕ ралыгъдысты Хуссар Ирыстонмӕ ӕмӕ бацыд Сталиниры авдазон скъоламӕ. Каст ӕй фӕцис 1938 азы. Библиотекӕйы директор Ирина Прокопенко банысан кодта, Асаты Реуаз йе сфӕлдыстады руаджы стыр фӕд кӕй ныууагъта чиныгуарзджыты зӕрдӕты. Он был очень удивительным переводчиком, человеком, который строил мосты между культурами. Он перевел многие произведения. И надо сказать об этом, что переводя на астинский язык, он старался сохранить при этом красоту и силу оригинала. Творчество Реваза Николаевича Асаева ценится еще потому, что он писал на астинском языке. И он показал, что национальная литература может быть и глубоко личной, и может быть значимой. Мадзал бацӕттӕ кодта горӕты библиотекӕйы хистӕр библиотекарь Коцты Люда. Уый лӕмбынӕг ӕрдзырдта Асаты Реуазы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Банысан кодта, фыссӕг кӕй рацыд зын ӕмӕ уӕззау фӕндӕгтыл, хайадиста Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст. Реуаз бархийӕ фӕраст хӕсты быдырмӕ. Йӕ тохы фӕндаг райдыдта Цӕгат Кавказы фронтӕй. Хайад иста Новороссийскы сӕры тохты. Хӕсты уӕззау бонты бацыд Коммунистон партийы рӕнхъытӕм дӕр. Асаты Реуаз йӕ фыццаг ӕмдзӕвгӕтӕ мыхуыр кӕнын райдыдта 1930 азы. Йӕ поэзийы сӕйрагдӕр темӕтӕ сты патриотизм, уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕмӕ, йе сфӕлдыстады стыр бынат ахсынц хӕсты темӕйыл фыст ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Мӕ райгуырӕн бӕстӕ, дӕ цӕра, дӕ уарзтӕй, мӕ цард дӕр, мӕ бон дӕр, мӕ цин дӕр, мӕ маст дӕр. Мӕ райгуырӕн бӕстӕ, мӕ зӕрдӕйы вӕрдтӕ. Асаты Реуаз ныууагъта хъӕздыг сфӕлдыстадон бынтӕ, ис ын цыппорӕй фылдӕр ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмбырдгонды балладӕтӕ, легендӕтӕ ӕмӕ поэмӕтӕ. Фыссӕг уарзта сабиты дӕр, ууыл дзурӕг сты, сабитӕн цы бирӕ нымӕц ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыста, уыдон. Райсомӕн авдӕнмӕ хурӕтӕ хъазы, цӕстытӕ разилы, къухтӕ ӕлвасы, сыстыныл архайы, рудзынгмӕ скӕсы, рудзынджы авгӕй йӕм Дибӕ фӕлгӕсы. Райсом раджы стын, скъоламӕ тынджын, чингуытӕ хызын, иджылгау хӕссын. Мадзалы хайад райстой библиотекӕйы кусджытӕ, чиныгкӕсджытӕ ӕмӕ чызджытӕ. Уыдон сӕ фыды тыххӕй рымысыдысты сӕ иуыл хъармдӕр мысинӕгтӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой мадзалы хайадисджытӕн. Мӕ мад кӕддӕр-иу дыууӕ хатты уыди ӕмбырды скъолайы ӕмӕ-иу дӕр ссыдис мӕ фыд. Скъоламӕ сӕттӕ кодта мӕ фыд чингуытӕ, стӕриддӕр хъуыди, иу дӕр цорста мӕ фыд. Сӕрды хъуамӕ мохыртӕмӕ дӕр уыдаиккам искуы улӕфынмӕ, кӕнӕ-иу нӕ кодта, йӕ Тбилисмӕ сӕрибарӕй сыдыстӕм, циркмӕ дӕр, зоопарктӕм, алырдӕм дӕр, Мӕскуымӕ дӕр, Ленинградмӕ дӕр мӕ хо дӕр уым ахуыр кодта, ме фсымӕр дӕр. Кӕнгӕ дун фенын кодта Уырысы. Мадзал уыд ахӕмтӕ дӕр, кӕцытӕ Асаты Реуазимӕ зонгӕ уыдысты лӕгӕй-лӕгмӕ ӕмӕ курдиатджын фыссӕджы тыххӕй дзырдтой сӕ мысинӕгтӕ. Мысӕн изӕры фӕлгӕтты ацы цымыдисон гоймаджы тыххӕй базонӕн уыд бирӕ ног ӕмӕ цымыдисон цаутӕ. Мадзал ирд тӕлмӕнтӕ ныууагъта ӕрӕмбырдуӕвджытыл. Социты Фатимӕ, Остъаты Зауыр, Тадтаты Заринӕ, информаци рауагъд абон.